Ya, terima kasih dari Cici, orang tua kekasih kita yang sudah membawakan lagu dengan sangat indah untuk memuliakan Tuhan. Tuhan memberkati, kita senantiasa mendapatkan harapan dari dalamnya. Kita akan membaca dan merenungkan firman Tuhan saat ini. Mari kita tunduk dan kita berdoa. Semoga firman ini mengajak kepada kita semua untuk dapat memahami rencana Tuhan yang begitu indah dalam hidup kita pada masa yang akan datang. Kita berdoa. Segala syukur kami panjatkan kepada-Mu, Tuhan Bapa kami di surga, Allah yang kami sembah muliakan di dalam Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Telah kami menyaksikan selama persiapan sampai dengan selesainya penguburan orang tua kekasih kami sudah usai dengan baik. Mengorbankan banyak materi, tenaga, kekuatan, serta pemikiran yang sangat menguras. Tetapi di balik semua rencana itu, tentunya Allah berkarya, menopang seluruh keluarga, berkati seluruh keluarga, berkati kami yang ada di kampung di tempat ini, sehingga rangkaian dari acara ke acara boleh berlangsung dengan baik. Semua itu kami pandang bahwa kemuliaan Tuhan, penyertaan Tuhan tidak pernah jauh dari kami, tetapi selalu berada bersama-sama dengan kami, lalu bersama-sama dengan keluarga besar almarhumah Nenek Rani, menyaksikan keindahan itu, menyaksikan keajaiban itu, kuasa Tuhan selalu nyata. Sehingga dalam rencana demi rencana boleh dialaminya dengan penuh sukacita, sekalipun selama ini masih sampai saat ini merasa capek lelah, tetapi di balik rencana Tuhan itu sangat indah dan mulia. Terima kasih ya Bapa di surga, pada sore hari ini sebagai ungkapan syukur kami, kami akan rindu membuka sebagian daripada firman-Mu. Biarlah kuasa dan tuntunan Roh Kudus hadir dan selalu menopang kami, menguasai kami, sehingga apa yang kami bisa dengarkan lewat firman saat ini bisa tertanam baik dan bisa kami alami dan kami bisa juga nyatakan di dalam hidup kami, bahwa hanyalah Tuhan yang patut dipuji, disembah, karena dari sanalah segala-galanya bisa kami alami itu. Karena hati dan jiwa kami sudah siap, ya Bapa, berbicara. Dan berkenanlah Tuhan untuk senantiasa mengampuni segala dosa dan kelemahan kami. Dan terimalah kami, ya Tuhan, di dalam Kristus Yesus kami datang berdoa kepada Bapa kami di surga. Amin. Dari Pertama Tawarikh pasal 17 ayat 10 sampai dengan ayat 27, firman Tuhan saya akan bacakan di tengah-tengah persekutuan kita dalam ucapan syukur kita kepada Allah pada sore hari ini. Pertama Tawarikh pasal 17 ayat yang ke-16 sampai dengan ayat yang ke-27. Ini menyangkut doa syukur Daud. Lalu masuklah Raja Daud ke dalam, kemudian duduklah ia di hadapan Tuhan sambil berkata, "Siapakah aku ini, ya Allah, dan siapakah keluargaku, sehingga Engkau membawa aku sampai sedemikian ini? Dan hal ini masih kurang di mata-Mu, ya Allah, sebab Engkau telah berfirman juga tentang keluarga hamba-Mu ini dalam masa yang masih jauh, dan telah memperlihatkan kepadaku serentetan manusia yang akan datang, ya Tuhan Allah. Apakah lagi yang dapat ditambahkan Daud kepada-Mu dalam hal Engkau memuliakan hamba-Mu ini? Bukankah Engkau yang mengenal hamba-Mu ini, ya Tuhan? Oleh karena hamba-Mu ini dan menurut hati-Mu Engkau telah melakukan segala perkara yang besar ini dengan memberitahukan segala perkara yang besar itu. Ya Tuhan, tidak ada yang sama seperti Engkau dan tidak ada Allah selain Engkau menurut segala yang kami tangkap dengan telinga kami. Dan bangsa manakah di bumi seperti umat-Mu Israel, yang Allahnya pergi membebaskan menjadi umat-Nya untuk mendapat nama bagi-Mu dengan perbuatan-perbuatan yang besar dan dahsyat, dan dengan menghalau bangsa-bangsa dari depan umat-Mu yang telah Kau bebaskan dari Mesir? Engkau telah membuat umat-Mu Israel menjadi umat-Mu untuk selama-lamanya, dan Engkau, ya Tuhan, menjadi Allah mereka. Dan sekarang, ya Tuhan, diteguhkanlah untuk selama-lamanya janji yang Kau ucapkan mengenai hamba-Mu ini dan mengenai keluarganya, dan lakukanlah seperti yang Kau janjikan itu. Maka nama-Mu akan menjadi teguh dan besar untuk selama-lamanya. Sehingga orang berkata, "Tuhan semesta alam, Allah Israel adalah Allah bagi orang Israel." Maka keluarga hamba-Mu Daud akan tetap kokoh di hadapan-Mu. Sebab Engkau, ya Allahku, telah menyatakan kepada hamba-Mu ini bahwa Engkau akan membangun keturunan baginya. Itulah sebabnya hamba-Mu ini telah memberanikan diri untuk memanjatkan doa di hadapan-Mu. Oleh sebab itu, ya Tuhan, Engkaulah Allah dan telah menjanjikan perkara yang baik ini kepada hamba-Mu. Kiranya Engkau sekarang berkenan memberkati keluarga hamba-Mu ini, supaya tetap ada di hadapan-Mu untuk selama-lamanya. Sebab apa yang Engkau berkati, ya Tuhan, diberkati untuk selama-lamanya. Ya, sungguh kita berbahagia ketika kita mendengarkan doa dan doa syukur Daud yang dipanjatkan bukan untuk hanya dirinya, tetapi untuk keluarganya. Ini sangat luar biasa doa ya Daud, ya. Selalu mengagumi, renungkan, dan mengimani apa yang dia alami. Ya, tema ini mengiring kita dalam sebuah pokok yang berkata pengharapan dan gaya hidup warga kerajaan Allah. Pengharapan dan gaya hidup warga kerajaan Allah. Yang disebut dengan warga kerajaan kalau disebut umat Allah. Dan tidak semua orang kayaknya disebut umat Allah, yang banyak manusia di dunia ini. Tapi dalam kategori seperti itu, tentunya hal ini perlu kita simak bahwa masih sebagian besar umat di dunia ini yang mungkin tidak mau mengenal Allah yang kita percaya. Yang disebut umat Allah itu dia percaya kepada Allah yang memperkenalkan dirinya telah menjadi manusia. Dan orang ini disebut umat Allah. Dan ini juga sekaligus disebut sebagai warga kerajaan Allah. Kalau warga kerajaan Allah berarti ada dalam lingkungan wilayah itu, atau berada di dalam itu. Kalau di luar itu, itu bukan warga kerajaan Allah. Kemudian pengharapan ini, saya pikir kita kita sudah simak baik-baik apa arti pengharapan itu. Segala sesuatu yang kita dambakan itu ada harapan di balik semuanya ini. Harapan-harapan ini menantikan kita ke depan. Dan saya pikir penglihatan iman kita ke depan itu memandang bahwa harapan untuk mengikut Yesus itu sangat luar biasa besarnya. Janjinya akan selalu berlaku bagi kita. Sama seperti Tuhan berjanji untuk menggenapkan seluruh rencana penyelamatan dalam Kristus ada dan sudah diwujudkan. Itu jugalah menjaminkan harapan bagi setiap orang percaya. Dan itulah sebabnya dalam Pertama Tawarikh ini, pasal 17 ayat 16 sampai 27, Daud berdoa kepada Tuhan, meminta Tuhan untuk memberkatinya dan keluarganya. Daud berdoa agar ia menjadi hamba yang setia dalam ketaatan iman kepada Tuhan. Daud sadar tanpa Tuhan, semuanya arti. Sebagai kepala keluarga, sebagai seorang raja, sebagai pemimpin yang berkuasa di Israel, ia membuka hatinya kepada Allah. Ia berkata, "Siapakah aku ini, ya Tuhan Allah, dan siapakah keluargaku?" Ayat 16. Daud sadar ini hanya manusia biasa saja yang diberi kepercayaan sebagai seorang pemimpin dan pemegang kekuasaan itu. Daud mengakui ia terbatas dan tidak layak. Juga siapa keluarganya, mindanna duka ra tu rapungku, mindanna ra te. Kan pengakuan yang tulus di hadapan Allah. Makanya Daud tahu siapa keluarganya. Imbang dalam masalah besar sampai kehilangan anaknya yang dikandung dari Batseba. Ini kan masalah dalam keluarga. Mungkin dalam tuangan doa dan pergumulan keluarga selama ini tentunya juga hampir sama dengan apa yang dialami Daud. Bahkan tidak jauh, sangat dekat. Sama seperti apa yang dialami dalam pergumulan itu karena kehilangan. Namun Daud menyadari begitu banyak persoalan dan masalah yang akan datang silih berganti. Tapi ia bersyukur karena terlalu besar anugerah Tuhan baginya. Ia yang tidak layak, juga Israel telah dipilih dan dilayakkan untuk menjadi saluran berkat bagi banyak orang. Ya, kadang kala tekankan ketika kita menghadapi seperti ini, Bapak Ibu, bagi keluarga. Sampai itu mangi, tetapi kita ini kan orang menjadi saluran berkat bagi orang lain. Tak semua dengan orang itu, tidak semua orang bisa membagi rasa suka di antara mereka atau membagi-bagi harta. Sebenarnya ya kita Toraya, yang dihadapi setiap hari. Kasara anak-anak pabalampi rambu tuka ini kukali ke ma'lempangan. Ya. Kenapa dia juga itu? Bukan kita miliki sendiri. Bukan kita yang miliki sendiri, ya. Tapi titipan Tuhan untuk banyak orang. Bukan main ke masa abu terus teme dipakande. Kita menjadi saluran berkat. Ya, dalam segala hal itulah Paulus katakan, hendaklah kamu mengucap syukur dalam segala hal, baik waktunya, baik ketika kamu bersukacita maupun ketika dalam duka. Masih mampukah orang itu bisa menjadi berkat bagi orang lain? Orang Toraja kan dari awal mewujudkan dengan itu. Sama seperti apa yang telah kamu paparkan di hadapan publik atau banyak orang itu. Nah, dalam doanya Daud mengagungkan nama Tuhan. Iamoto dikali itu nanti dipopengaroto. Langkosanna, langka meragarana Tuhan keagungan Allah itu. Tuhan adalah satu-satunya Allah. Tiada Tuhan, tiada Tuhan itu tiada bandingnya. Tuhan yang melakukan perbuatan-perbuatan besar terhadap umatnya Israel. Ini kan pengalaman yang dialami dalam masalah itu. Pengalaman yang dialami oleh umat ini. Nah, Daud telah menyaksikannya dengan itu dalam perjalanan hidupnya sebagai orang yang diberkati Tuhan. Bahkan rencana kekal pun digenapi bagi Daud, keluarga Daud, dan bagi Israel. Jadi di sinilah Tuhan mau mengerjakan kekekalan begitu. Ya, isan tapuri tapagalai di pemata belana kita kan dikaruniakan hidup kekal. Ya, Dan itu akan pasti, dan itu sudah pasti. Makanya orang-orang percaya dalam segala hal itu diajak. Nah, menariknya, doa ungkapan syukur Daud ini adalah respon atas jawaban Tuhan baginya dan keluarganya. Diaminkan raka to? Amin. Amin to? Sinilah kita menyaksikan, Bapak Ibu. Oh, itu adalah cara Tuhan menjawab kita semua itu. Jadi Daud rindu membangun sebuah bait Allah diwujudkan dengan cita-citanya itu. Tapi Tuhan menjawab Daud dengan membangun kehidupan keluarga. Na kotong betul sana bisa pa dolo. Lamo pemewai dolo tu keluargamu. Ya kan? Kita pe dolo lan keluarga, kenapa? Dari sanalah kesaksian pertama bagi pekabaran Injil, bukan karena terbentuknya bait Allah. Oh, terbentuk. Kamera lagi. Kamera. Nutup. Oke. Adalah suatu hal yang sangat luar biasa ketika masih hidup, bangun keluarganya. Ya, makasih, Pak. Ya, iya. Makasih, Pak, ya. Itu apa dasar nasang komisi. Tapi titipan doa itu adalah suatu kebahagiaan. Sama seperti Daud menghayati doa itu. Dibagi dan diratakan kepada keluarganya semua itu. Di situlah Tuhan menjawab. Tapi Tuhan menjawab Daud dengan membangun kehidupan keluarga. Tuhan memberi damai sejahtera bagi Daud, bagi keluarganya dan seluruh keturunannya. Ini harapan. Karena lamo mai tonnata, palula, kuadeno panulaku nasang mintu' batita, saya pikir semua orang mendambakan dengan itu. Toh, kerinduan mendirikan bait Allah terwujud melalui keturunannya Salomo. Ya, ada doanya. Maka bisa Puang, ya, misalnya kata ada Daud bangsa bangun itu bangsa, ia merampungkan seluruh alat lebih awal itu kurang lebih berapa puluh tahun, 40 tahun, ada rampungkan itu. Daud, pasal dia nasang itu mintu' bahan namanya, pateku ya anak-anak to. Cuma saya itu apa didoakan, kadangkala dikuatkan tasu situ, tapi aku Puang Matua, kampa-kampai ni sabara' kumi satu, denna tu nadak apa itu. Sama seperti rencana keluarga di awal kurang lebih 2 tahun dalam pergumulan ini. Tentunya dalam pergumulan doa, merampungkan seluruh persiapan dengan itu untuk diwujudkan. Mungkin nanti masih sakit Puang Matua, Tuhan berkasihani bagi kita, dan kita kembali semua keluarga. Nah, kusala saya nasang saya tadi itu, berarti ada Puang Matua lah pisan. Ya, datang semua itu kan. Di situlah kita menyaksikan bahwa Tuhan itu betul-betul berkuasa bagi keluarga kita di tempat ini. Nah, pada masa depan, dari keturunan terlahir Juru Selamat yang memberi damai sejahtera bagi semua bangsa ini, kan Tuhan merencanakan sesuatu yang terindah dalam keluarga itu. Nah, Daud berpikir tentang kerajaan di dunia ini, tetapi Allah dalam rencananya bukan hanya untuk mengukuhkan kerajaan Daud dan tahta Daud, tetapi juga dalam Yesus Kristus kerajaan Allah dinyatakan di bumi ini. La napenggaronto' nasang mintu' to ma'patongan. Tapenggaronto' sola nasang. Dengan itu. Nah, Daud taat kepada Tuhan. Daud pada rencana Allah. Daud tidak bersungut-sungut. Oh, tae' namanu-kunu, kata siapa? Kami manu-kunu, kata siapa itu? Tae' siapa kami, tae' siapa kami sebenarnya. Kusama tae', yang bukan bukan, misalnya nanti te kita anak kampung atau teman-teman tan heran, saya masih gaga-gaga. Ya, kadang kala saya biasa ku pirang-pirang pakutae na de mana tae' na de te kunitu, tapi isi beberapa tempat. Karena lebih mau hampir na 30 tahun dalam jemaat. Yang saya paling menasan na tiroi, onna ia itu pantunanna, tedongna, bainna, na sisala ia. Sibawa ia tona-tona. Sipetamba-tambanya lalu tama si. Lambe lalu tama pokoknya. Anna susi ra itu. Ya. Nah, dipasusi oleh itu tuagan. Hanya karena masalah sedikit dan sepele, dan saya pikir ini anaknya adalah orang saling berpengertian, memahami satu dengan yang lain. Bukankah ini merupakan satu cerminan kesaksian dan wujud nyata dari doa? Apa gayanya dipogau' ke Disney? Sipa'nuku-nukuan. Tong bangun tu nakukada. Nenek Narani, kami akan bersyukur karena apa yang kami alami di sini sangat luar biasa. Tae' tong kami sipa'nuku-nukuan kada te. Biasanya kalau misalnya orang misalnya sepetatan, ini kan sangat luar biasa. Jalankan sampai dengan selesai hidup ini. Ini kan titipan doa yang boleh kita kemas dalam hidup kita, Bapak, Ibu, Saudara yang kekasih. Jadi di situlah Daud bersyukur. Hatinya berlimpah-limpah dengan pujian kepada Tuhan, sama seperti apa yang kita alami pada saat ini. Daud memuji Tuhan karena rancangannya untuk memberkati umatnya dan seluruh keluarganya. Ini kan. Nah, rencana-rencana itu terus digenapi. Pada masa silam, yakni saat Israel keluar dari tanah Mesir, Allah sudah mau menyatakan dirinya kepadanya dan penyertaannya untuk dialami oleh umat itu pada masa yang akan datang. Ini kan sangat luar biasa apa yang disaksikan, sehingga doa Daud ini betul-betul tertuju kepada Allah, mengagumi keagungan Allah, penyertaan Tuhan yang selalu nyata dalam hidupnya. Sehingga Tuhan pada masa-masa kemudian ini mengalami berkat-berkat Tuhan dalam hidup keluarganya semua, dari umatnya yang percaya kepadanya. Di situlah Daud dalam rencana Tuhan telah berlangsung, sedang berlangsung, dan akan berlangsung bagi keluarga Allah. Bagi keluarga kita di tempat ini, nangkamo napapayan Puang Matua tu passakkena, sementara napapayan, la napapayan pa lako kalemi, lako kamu anak ampona nene' raja. Percaya. Patonganni, karena Tuhan itu tidak pernah membiarkan umatnya yang selalu digenggamnya, selalu diperhitungkan dan selalu dihitungkan sebagai suatu kebenaran karena iman dan percayanya kepadanya. Jadi rencana Tuhan itu jauh lebih baik dan jauh lebih indah dalam rencana kita. Lendu' melona tu rencana Puang Matua lan katuoanta sama seperti yang kamu saksikan di tempat ini. Dalam bayangkan nih, apa yang kita alami seperti itu. Sehingga rencana Tuhan itu jauh lebih besar dan jauh dari apa yang kita anggap baik. Lagi apa itu nasangana Puang Matua lako kaleta, tu tasangana melo. Jauh lebih besar akan datang itu. Kisah Daud mengingatkan kita umatnya untuk hidup dalam berpengharapan. Kita mesti membuka hati kita kepada Tuhan. Pun berdoa. Dan kita menyadari segala keterbatasannya kita sebagai manusia yang mengandalkan Tuhan. Pengharapan kita pada Tuhan dapat mengecewakan. Ingatlah, Tuhan selalu Sang Pemberi berkat dan kehidupan. Kita tidak akan mendapat berkat kehidupan tanpa Tuhan. Sikap pribadi dan keluarga pasti rindu mengalami berkat Tuhan. Maka ingatlah, Allah mau kita melakukan tanggung jawab kita dengan sungguh-sungguh. Bukan cuma karena tugas di kantor kita, pekerjaan kamu di kantor atau pekerjaan kamu di lapangan atau di gereja, tetapi di dalam keluarga di mana rencana-rencana Allah akan dinyatakan. Jadi, tae' na jomai pa'jamanta nenne' tu miki Puang Matua, tapi umba tu tane selamat tu. Situlah Tuhan berkarya bagi kita. Yang menjaminkan pengharapan kita itu, genggaman Tuhan itu selalu akan merangkul kita. Mari menjadi imam nabi bagi keluarga, menjadi tiang doa dalam keluarga. Jadi, tae' aku la nada'i komi te kumua massambayang sara komi karena la dadi orkes, tae' na massambayang le. Makanya di sini saya katakan, mengajak kepada kita, mari kita menjadi imam. Apa itu imam? Itu adalah pemberkat dari bapak-bapak rumah tangga. Nabi sebagai ibu yang akan menyampaikan kebaikan-kebaikan dalam rumah tangga, dalam keluarga. Semua itu menjadi tiang doa. Jadi semua itu kita alaskan dalam doa untuk menjadi umat yang takut akan Tuhan. Kalau kasih sekata ke Puang Matua. Mari kita bawa dalam doa agar keluarga kita selalu mendapatkan kemurahan Tuhan. Mari kita renungkan semua kebaikan Tuhan yang Tuhan telah beri dalam hidup yang kita alami. Dan kita juga menjadi ukuran berkat bagi orang lain. Datanglah pada Tuhan. Bukalah hati dalam doa. Mintalah Tuhan menerangi jalan kehidupan kita, agar kita hidup sebagai warga kerajaan Allah yang berpengharapan dan senantiasa menaruh pengharapan pada Allah. Kiranya Roh Kudus menyertai kita semua. Selamat pada keluarga besar Nenek Rani. Tuhan memberkati kita semua. Haleluya. Amin. merespon firman Tuhan yang baru saja kita dengarkan, kita akan memberikan tanda ungkapan syukur kita lewat persembahan. Tetapi firman Tuhan datang kepada kita dari Ibrani pasal 12 ayat yang ke-28. Jadi, karena kita menerima kerajaan yang tidak tergoncangkan, marilah kita mengucap syukur dan beribadah kepada Allah menurut cara yang berkenan kepada-Nya dengan hormat dan takut. Hidup kita yang benar. Biar badai menyerang, biar ombak menerjang, aku akan bersyukur kepada Tuhanku. Dalam susah pun senang, dalam segala hal, aku bermazmur dan ucap syukur, itu kehendak-Nya. Bertekun bersyukurlah hingga suaranya kau dengar. Sungguh indah anakku, ungkapan syukurmu. Dalam susah pun senang, dalam segala hal, aku bermazmur dan ucap syukur, itu kehendak-Nya. Dipersilakan solo dari keluarga. Siapa? Oma? Solo kah? Kami la ma'solo. Oh, bukan. Tuna. Oh, iya, iya. Yang dari Papua. Papua ya? Papua mana ya? Sorong. Sorong. Oh, Sorong. Sorong. Barat. Dami sabianganta, dami pelaunta peka. Tontongkomi urrondongka. O Puang Yesu, kamaseika, inang Kamu manatu Puang, tu la kinai ma'pasare. Totemo sae lakona. Puangki Yesu, Puangki Yesu, dami sabianganta, dami pelaunta peka. Tontongkomi urrondongka. O Puang Yesu, kamaseika, inang Kamu manatu Puang, tu la kinai ma'pasare. Totemo sae lakona. O Puang Yesu, kamaseika, inang Kamu manatu Puang, tu la kinai ma'pasare. Totemo sae lakona. Tu la kinai ma'pasare. Totemo sae lakona. Tu la kinai ma'pasare. Totemo sae lakona. Ya, terima kasih pujian yang sangat indah yang dimuliakan dan dipuji. Tata lisung pumangka panganduan tata massembayang. Sipatu sallekan tontong ma'kurre sumanga' jolo mala'bi'mi, o Puang Matua dao suruga, Ambe' makaritutu, masokan sesa palabuda. Tu Puang nangka umpapayan tanda pa'kaboro' sia kamamaseanna lako mintu' rapu masussa lan te inang. Sangapa-apa te jomai Puang nanii lendu' boyo kuna sangapa-apa. Apa kurre sumanga'na milendo kamarappa siamo tu mintu' unapa. Iate paman magasa do palempengna sia lan tengnga'na. Malesomo sia malesang natiro tu jona pa'kamayanni, pa'tunduan mempamatoto' sola nasang. Napemanta langka pangandonna kumua tontong miparengngi sia tontong mitolo' talinga tu mintu' pengkamayanan mati kalemi. Mulai katuoan inde purukna te nene'ki pissan indo', sae lako mangkana dipasalinna batang rabukku nasang mai. Iate mai anak ampo tontong bangna piang-piang, kumua ke namaseiki' Puang. Dadi sia dirampu-rampu sola nasang, untiro mangku siapi te jona mintu' kasiuluran rara buku, anak sundi kale, ampo sundi kale, mintu' bati'. Miparenggi tu mintu' petambaan atau mipuang sia pengkamoyana. Mipasipulung marampa' nasang sia tu nato untiro maupa'i. Sia untiro malesoi te pampunanna indo' nene' nakamali' sola nasang, namangka marampa' siamo tu mintu'na tau. Kumua kurre sumanga'na tu pa'tundanmi sia pengkameloanmi lako batang dikalena tontong pabaine lan mintu' pa'kaboro' sia lan mintu' tengkana katuoanna. Kadami Puang nangka kirangi ninna umpamalesangi lako kaleki umba susi tu taummi Puang. Umpakendek pangandona mati' kalemi, untiroan batang dikalena sola te mai mintu' ampona sia mintu' rapunna, mintu' te mai bati'na siossoi. Kurre sumanga' tu kadammi den opa na mendadi penggarontosan lako kaleki, kunang sipatu sielle'kan tontong. Undangkarang kurre sumanga' te kaummi to naluangmo parenta suruga. Belanna lanran ungki mati' kalemi Puang la mini papayanangkan kumua, tae' mebela lamba'i tu taummi sangadinna tae' ma'diorengkomi tontong payo-payoi. Langkomi alla' tangngana umpapayanni tu tanda kamamaseammi lako kalena. Unnolai kamenombangki nangka duka kisorong tu kurrean sumanga'ki, kipatama pa'palakanni. Passakkei tu mintu'na to Puang den opa na dipake melo lan te banua kabusungammi napokaluangi parentami. Napomala'bi' sangammi, angki tontong poparannu kumua kurre sumanga' mibessiapakan atu tontong. Ke disijo kaleki kilalai tu mamase pa'kaboro'mi tu passakkemi tontong kitarima lan te katuoangki. Na itu torona pa jo kaleki sola nasang o Puang, la mipassakke duka torona jo kalena taummi lan te inan, na mipassakke jolo kalena simisa'-misa'i den opa anna pake melo te mintu' apa misorongan lako kalena. La nanengkanassai sia la nanempe maleso sia pemalutu tombangi kumua itu mintu' pangandona lolang rakka'na, rata'na. Tontong bangmi pebali sia tontong misorongan lako kalena. Tu la nennappa'i te jona rongko' sia kamu parallu do mai kalemi kumua kamu moto napa'tunduan pa'kaboro' sia passakke tu tontong natarima lan mintu' tengka ke'de'na. Lan te tangnga-tangngana kamenomban kurrean sumanga'ki. Kikisi tiro sule te mai mintu' a'gan kiboko'i sola nasang la'bi mintu' rapu taummi lan te inan. To ke denni natilende misa' sola misa' selama te jona passanan tu nangkaran sola nasangi sara' napogau'. Kamu la umpagarri' te mai mintu' kasalanna mipasalipapanni sola nasang kumua, tang misa' biangan tu taummi lumingka misa' lan te inan sangadinna tontong miria sia tontong mipakilala. Idenni lallo katangpalambiran lako te mai mintu' bati' rampo sola nasangi. Tontong duka bang mangakumba jolo mala'bi'mi kumua, umbai naden tang nalambi' petamammi. Sia te mai pelale sanda marasa belanna susimoto tu a'gan. Tang napura te taummi male untolongi misa' sola misa'. Apa itu mintu'na to tang diuntungkanan tang diangga'i. Sangadinna katangpalambiran susi misa' taummi kumua inang la dilambi' nasang raka te mai mintu' a'gan. Denni mai te mai bati' makundung-kundung ba'tu taummi lan tondok lan kombongan. Nda' mipasisurungi lako mintu' anak ampona taummi tu mintu'na to sangadinna tontongko lan tiro malese kumua ia pale' te kita tau. Inang tang sundungki' jolo mala'bi'mi. Na te mai mintu' apa nasolenan o Puang situru' kamasannangan pa'inanna. La nabaenan lan kapatonganan sundun mati' kalemi kumua, tontong bang mipapayan tu tanda mamali'na sola nasangi. Lalan kapasorongan jona te mai a'gan katuoan lan kasipulungan rara buku. Lalo simisa'-misa' tanan dapo'na mintu' anak kamponna tomatuangki nene' Rani sola mintu' bati' tanda tikunna. Natontong pengkulle-kullei te mai mintu' kasipulungan. Natontong situntun tua' misa' sola misa' mpakarayakomi kumua kamu moto napa'tunduan pa'kaboro'. Belanna tontongkomi sa'pala buda lako mintu' taummi tu tontong pentiongannikomi ke allo ke bongi. Kurre sumanga' Puang, nangkamo napasere marampa' te batang rabu. Napasakka' nasangmo mintu' taummi te mai mintu' apa nangka nangkarang, lali te mai batang kale penaa. Kumua minaboi tu taummi la mipamole lako kalena te mai mintu' ta'ka' la jona pa'tangngaran, la jona te batang kale katangpalambiran. La binapi te mai pengkarangan-pengkarangan tu marsempatu la dipasulle lako inanna sola nasangi. Tantu budapa te mai tenaga la napake. Pake tu taummi lan te tondok, kombongan, tontong situndu-tundunna misa' sola misa'. Pasilolonganni te mai mintu' apa dinda lu lako lu jomai. Nasule marampa' tu mintu'na to tu la kini tiro tu kasikelolan te tondok kumua, iate mai mintu' nasusi to pola kini tiro maupa' komi. Muna masokangkomi tontong passakkei tu taummi lan te lepongan tondok. Natontong sikamali' misa' sola misa' pangukku te mai mintu' a'gan ditingayo sola nasang. Te duka to mangandokan sia ma'kurre sumanga' kamati kalemi tu nangka nakanassai taummi lan te inan kumua, nasorong to kurre sumanga'na mati kalemi kumua iate selama acara pa'kaborosanna te indo' nene' nakamali'. Tu direncanakan mulai tanggal 15 bulan 8 sae lako tanggal 26 bulan 8. Mene papayanni tu tanda mamasemi sia pa'kaboro'mi lako kalena. Natanda manassai sola nasang kumua mipebali tu mintu' pangando iato. Tang milamba' lan a'gan iate. Mipake tu taummi situru' to ianna la'bi lu jomai mintu' anak kamponna taummi papayanni tu diona tanda mamali'na. Mintu'na to bisa diangkaran dipogau' belanna pa'tunduammi lan kasalamaran sola nasang, pa'salama' sia sola nasangi. Te mai tonna ala katanan, la'bi te tu rampo tongkon bati' tama tenan, natiro maupa' kumua, tontong sia sipakaboro' misa' sola misa', sisola te mai mintu' rampo lan tenan. Kurre sumanga' tu mintu'na to nangka siamo dinanna marampa' te batang rabu. Misulempa salipapani tu penaanna te mai mintu' anak ampona taummi, ke pantala sule poli lalanna lako to inanna simisa'-misa'i. Na kurre sumanga' duka mintu' rampo lan tenan kumua iate mai mintu' anak ampona tomatuangki nene' Rani. 11 sundi kale. Mipasipurung maupa' lan te inan. Mipasangkutu' bannai sampori pepattantiurung kutu'i te kada misa', misa' bunganna tu la nannai papenggaronto'i kumua nang tontong sipurannu tu mintu' bati'na taummi lan te inan. La tontong bangmi pabendan tu jona kasiulangan susi tommi na tae' mate indo' natampa' tau mata lako. Apa denpa te pasulian indo' pasulian ambe' iamoto tomatuangki nene' Rani. La mendadi patulang danan lan mintu' tengka ke'de'na. La nanaimi kutana londong measik tanda masiang ke denni tu lindo susinna te mai ba'tu mintu' te mai sara' dipogau'. La naporannu te mai mintu' bati' batu siulu' tu male pantang dage te mai kalittaran utan jolo padanna tau sendena te mai kampong tu torro. Natontong sipekondong misa' sola misa', tontong siben kareba maupa'. Na iate mai kasiuran tontong bang la bendan titanan sa'bi kumua lendu' mellona ke mintu' tossang siuluran torro ma'dokkon pa misa' penangku dikutu'i kada misa' tu la napomaupa' sia la naporongko' sia la napokendek lolanganna te jalan rongko' sia kamoparan te attu la dipatulang. Napangduka mintu' rapu lan tenan, o Puang, kumua duang taunna nanai umpangandoanni te jona lingkanna sara' lan tenan. Namipapainamo lako batang di kalena to kumua, nalambi'mo tu jona pebalinna pangandona mati' kalemi, napapayammo sia nangka napapayang lan tenan. Langka' boyoran dong tau tangnga'i tu mintu'na to. Apa kurre sumanga'na Puang. Na kurre sumanga' jolo mala'bi'mi lan te makaraeng iate tu mintu' pa'kaboro'mi lako kalena. Kumua tontong mipasulun sia miponnoi lako kalena. Te mai mintu' petambana mati' kalemi pole jio mai mintu' anak kampona taummi lan tena. Den duka to nasa'dingan duka kumua minaa langka masussan to jomai dong taun la'bi, belanna kamalianna sia kamembokoranna te to mendadianna. Riai kello kebongi to nasibitti pa te mai mintu' anak. Napangandoanni jong pangalellenanna. Nagelonganni susi misa' indo' makaritutu lako te mai mintu' anak kampona. Mipebali tu mintu' rannunna to Puang. Sae lako totemo Puang nasanda tonganni mintu' taummi kumua, la nangkarannomo te jona katuoan ba'ru joloan mala'bi'mi iamoto napakendek pa'pudian kurrean sumanga'. Kumua natiro malesu mintu' taummi anak kampona taummi lan te inan tu mintu' lingkanna sara' sia te mai mintu' apa nangkaran. Tang la mendadi kapenassanan sangadinna la mendadi baine umpa'kurre sumanga' mati' kalemi kumua, belanna pa'tunduammi pa'kaboro'mi lako batang dikalena sola nasangi. Male ma'lalan kalando. Ulleanne te mai buntu sarane, saratu' sala, sia lombok malaku-lakuan. Ulleanne te mai tasik kalua' oto sia mettia' dolo langi'. Natampa' tau mata komi Puang kumua inang makaritutu komi, makaremman komi, midaranai jolo to inanna sola nasangi. Papaenenni lako kalena Puang tujuanna katuoan ba'ru sola nasangi lan te katuoan iate. Namalesu tu lalanna katuoanna mintu' anak kampona taummi jolo padangna tau napada masakke marudindin sola nasang. Den duka to mangandokan mati' kalemi. Kumua inang nangka nasangmo napasakka' tu ianna to. Napattappa saja kalena te mai mintu' bati'na taummi anak kampona to matoangki lan te inan pada suleng pole ki lalanna, piran attu. Bainna denmo ma'lingka masiang ba'tu sule duang bongi tallung bongi nasitaru'na katuoanna. Tang la kisa'bu simisa' mati' kalemi tu kasudianna te mai mintu' siulu'ki. Patontongki pangandoan den apa nakamu tontong paulangi kamasokanammi doloanen lan tengkana katuoanna. Mipamambelai jomai kalena te mai marupa-rupa sakkalangan. Sanda kadake. Nalumingka marampa taummi situang kaparannuan. Narampo marampa lako to inanna sola nasangi jona pengkaranganna. Lalanta nandapona tontong nakanassai tu jona pa'kamayanmi lako batang dikalena natontong nangkarang kurrean sumanga'. Narampo pada salama' sola nasangi. Jolo tu inanna iato nanem tontong tuo manaman. Umpatarru'i te mai katuoan sia sara'-sara' tu misorongan lako batang dikalena. Den duka to tu toronan den mai kampong. La mipakatana sia la mipaingkoi duka keyakinammi natontong pamisa' pona. Munasak-sarak te mai mintu' bati'na taummi male lako simisa'-misa' inan. Apa tang la mambela tu pa'inan sangadinna tontong la dipasikamban sikandappi' tu iana pa'tangngaranna. To batongki nenne' Gerang tontong mantayan kamalekan sundulu dao mai kalemi Puang. Napengkulei te to matoangki male jomai ki Jakarta mpellambi'i pa'kaburusanna indo' nakamali'. Benni kamatotoran te to matoangki. Pakatanai sia tontong komi ma'joren. Dennopa napissan attu maleke marampa' te to matoangki mpataru' siapi te katuoan sangayoka ambe'na anakna sola te mai mintu' anak kampona taummi. Den duka to mangandokan mati' kalemi Puang lako sangsiulurangki Pendeta Yosran Lobo. Tu misa' pekkio malammai pelayanan Gereja Toraja mitambai marampa'. Na mipakatana tu mintu' rapu. Sangayu kalamba' lan pengkarangammi Puang panate tu jona kadammi. Apa susimoto tontong bangki ando mati' kalemi dennopa nakamu tontong benni kamatotoran te mai mintu' rapu tu natampe. Na iate mai pa'kamayan lan Gereja Toraja tontong la tu lobo' lan pa'poraiammi. La kene menti lindung sia undaga'i tu jona katonganan lu dao mai kalemi. Tundemo kalan te makanan sitarru'na katuoangki, Puang, torrokomi sola taummi. To kinangka kandako menomba, ke pantan suleng koli kilalangki mambela mandappi' la ma'lingka ma'oto ma'motoro'. Kirampo inangki simisa-misa tang titodo tilende. Na dio inan iato sangami tu tontong la kipudi, mitontong sisolan taummi lan te inan mibenni kamatotoran sia kaparannuan lako batang dikalena, tontong tiroi tu diona kamala'biran tu tontong mipapayan lako batang dikalena. Pada pagare tu mintu' dosa kasalangki, o Puang, mitarimakan, perangikan. Karampokan sorong kurang sumanga'ki mati' kalenki, kupenggaronto' potete Yesu Kristus. Iamo Puangki sia Juru Selama'ki tu mangka nada'kan susi tu nakua. Ambe'ki dao suruga, palakuni pakala'bi' tu sangammi. Napatalo tu parentami, nadadi tu pa'poraiammi lan te lino la susi dao suruga. Bengkan silasanna kikande allo iate. Pada sala budangki susi kami pagare' salana tu masala lako kaleki. Da' melorang kami lolo sangadinna rinni pala'. Da' narandang kami datang itu. Pangala kamu tu nampi parenta sia kapang, sia kamala'biran sae lakona. Amin. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih, Tuhan, untuk kasih setia-Mu yang kualami dalam hidupku. Terima kasih, Yesus, untuk kebaikan-Mu sepanjang hidupku. Terima kasih, Tuhan, untuk kasih setia-Mu yang kualami dalam hidupku. Terima kasih, Yesus, untuk kebaikan-Mu sepanjang hidupku. Terima kasih, Yesusku, buat anugerah yang Kau beri sebaik ini. Tuhan, ajarkan syukur bagi-Mu. Pergilah kamu semua dalam hidup ini, saksikanlah kuasa Tuhan, tetaplah berpengharapan. Nyatakanlah bahwa kita sebagai warga kerajaan Allah tetap menyaksikan kemuliaan Tuhan selalu dinyatakan bagi kita. Kiranya Tuhan senantiasa menolong semua keluarga dan terimalah berkat-Nya. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Amin. Gembala baik bersulang dan berdoa. Gembala baik bersuling dan berdoa, membimbing aku pada air tenang, dan membaringkan aku berteduh di padang rumput hijau berkenan. Oh Gembala Nando. Amin. Renaldi. Apa ya, Pak? Dan buka bang ya, Pak? Kemenakan di belakang. Junior di belakang. Selamat sore, Pak. Selamat sore, Kanda. Bagaimana suara? Sudah lumayan anu ini. Oke, mantap. Dari tadi kah? Iya, iya. Dulu deh. Turun deh. Aduh. Oke, salam. Halo. Yes. Oke. Selamat. Halo, Tuhan berkati. Kapan baliknya? Ya, nanti kita ketemu lagi kalau nah. Oke, ke rumah kah? Bagaimana ini sih? Tapi sudah ditahu ya. Oke, iya. Iya, nanti lah. Oke. Yo, makasih. Oke. Lumayan, kita sini. Ini nih. Bosku ini. Tuhan berkati, ya. Oh, ini lagi, ini mau dimakan ini, bosku. Kapan, kapan? Mbak itu sedikit. Mana, Bos? Sudah. Ini betul. Ayo, nanu. Ina tamai gitu, kayak kamai dulu. Ada betul kan, Pak, keluarga. Kalau perlu lipat, tapi keluarga. Keluarga. Oh iya, Le. Oh iya, nanti saya, Le. Apa? Alam tadi, kita ini. Kita ini. Iya, jelas sudah. Iya. Apa itu, Nek? Salah satu nih. Iya. Oke. Selamat. Saya ini keluarga, silakan. Iya. Cocok sama kita tuh, Pak. Muka betul Pak Guru, kamu sendiri. Tabe' lako kita sola nasang. Iamoto tu kada kaboro'na Puang tu tumampata, tu dininnu lelanni, kumua iatu to tontong ma'bulo lollong langngan olo'na Puang tu tumampata, tae' nabela Puang ullamba'i. Mangka undilian jona Daud. Iate Daud, ma'rupa-rupa tu a'gan natammui lan allo katuoanna, tapi tontong ma'bulo lollong, sande' langngan olo'na Puang tu tumampata. Susi dukamoto lako kita tu mintu' keluarga. Mangka marampa' matakarang te mai sara' pengkarangan, mangka marampa'mo belanna pa'tulluanna Puang tu tumampata lako kita sola nasang. Na lako Pak Pendeta kikua kurre sumanga'. Na sitaru'na to susimo aturan jomai gereja to, kumua iake denni kano'koran susite, den tu disanga pundi kasih, tu dirempun ullendui majelis gereja, na totemo la kiserahkan lako kamu siulu'ki, kamu anakki, te pundi kasih. Na palaku lako keluarga, nenek Niki, na tarimai. Ini kau di store ki. Oh ya, pundi kasih tu na rempun. Nanti sekira selama ini. Iya. Iamoto tu pundi kasih kirempun majelis gereja selama acara orang tua kita. Oke, terima kasih atas perhatian dari jemaat dan majelis di tempat ini yang sudah memberikan kami tanda kasih, yaitu pundi kasih. Kami sudah terima. Saya tidak tahu berapa isinya di dalam. Mungkin juga yang menyerahkan tidak tahu berapa isinya di dalam. Tapi dengan tulus, dengan hati yang dalam, kami menyerahkan kembali kepada jemaat di tempat ini untuk kemuliaan dan kebesaran nama Tuhan. Demikian, terima kasih. Iatu pun dikasih tu dirempo lima si gereja. Na persembahkan keluarga inde lako rombongan sule, na lako keluarga ikua kurre sumanga'. Na Puang mora tontong rondongki' ullingkananni tu jona allo katuoanta. Dole bagi kua kurre sumanga', Puang tontong rondongki'. Tambahan informasi untuk keluarga. Sebentar, kalau kita habis makan, mungkin sekitar 7.30, kita boleh kumpul-kumpul lagi karena ada yang penting kita mau bicarakan. Di alang besar saja kita. Ya, usahakan hadir 11 orang. Ya, kita mau cocokkan mengenai tedong pa'wai mata. Jadi sudah ada yang saya catat. Apakah itu benar apa tidak, nanti dikonfirmasi. Demikian informasi. Terima kasih. Iya, betul tu naparampo kakanta lako kita sola nasang, kumua dako' la sirempuki' jomai alang. Iya ke na dolona te disanga ma'rebongan didi le. Mereka nako ne lima, sanganna to. Jadi sirempukomi sola nasang dako', micocokkan sule te mai datatammi. Sitaro'na kiparampo lako tondok, kita tondok. Kumua iate pengkaranganta tarencana la tapasule lako inanna, la jona mai kelompok misa', kelompok dua, kelompok tallu, direncana la tapasule lako inanna ke hari Jumat. Hari Jumat, hari Sabtu. Ianna tae' pernah mangka to, kita lanjutkan hari Minggu setelah ibadah di gereja. Saba' iana ri mangka mo kureken-reken langngan tu wattu, o tae' mo tu kesempatan to. Jadi hari Jumat, hari Sabtu, na tae' pernah mangka to, tasoro'pa ma'gereja, talanjutkanni. Lako siulu'ku, keluarga inde, o hari Sabtu melambi' ke bisai, iate mai lantang-lantang, ke bisa mikosongkanmi to, langsung dialai tu te mai pengkarangan. Jadi kutolepa hari Jumat, hari Sabtu, ta inde pasule lako inanna te mai pengkaranganta, lalu langnganna beloa, lalanna kala'para. Tarangimo. Yo. Mirangimo. Yo, kirangimo. Iatu kamu kita tondok. Lako torro indo', konni tu muaneta, kumua la ma'rondong kita. Sia lako kita to muane, konni tu baineta. Bainemi, tania baineta. Yo, bainemi. Rampoki' nasangki' sola nasang tu kita tondok te. To ke la ma'koko kalepak. Dai maleso mo to le. Ya, oke. Semangat. Oh, maaf, timpa kekurangan tu pokada nina, kua to massiulu 11 pa kiparallu liko komi tu kami mureki, siulu'ki, anak kureki, saba' iate apa iate, bai den komi tandai ke den pekutana dako'. Jadi, parallu komi la hadir duka, kami mureki sia siulu'ki, kureki tu tandai. Jadi, siapa tahu tae' na cocok tu jongona sura'. Susi mo to tu parampo. Kurre sumanga'. Oh iyo, maleso lako kita sola nasang to lako tondok. Ne konna susi to kakangku to lendu'na kumua, o inanna na tontong te mai tondok undampingi komi te mai. Ya, sia te mai dipotomatuanna. Mangka susi te mai, iamo disanga ma'rebongan didi to. Jadi, la torroki' sola nasang dako' sisola siulu'ta, na den tu tekkona, tapakaloloi sola nasang. Kurre sumanga'. Sitaru'na to, disorong lakomo kamu torroan indo'. Iya domo komi to torroan indo'. Merangimo. Oe, torro Indo'. Rangi mo. Yo, bersemangat. Mana mo? Yo, satu, bagaimana patil? Pakai mau sama. Sule mo kita. Main misa, Pak. Di sini. Ya, bisa. Yo, di situ mau kan kita nanti. Oke. Ah, di sini juga nanti, Om. Yo. Kita 10 orang saja cukup di sini. Oke. Oke. Iya. Eh? Kenapa? Ah, memang janji sih jam 4. Iya. Janji kemarin toh? Iya, janji kemarin. Kita tepat waktu tadi toh, apa toh? Tidak ada yang terlambat toh, apa? Tidak ada yang terlambat. Iya. Ah, matumbang kami bende. Aduh. Sarai udah guna mi pura. Pura ka sarai ma di pura. Yo. Na di napa mabo di sarai di udah guna mi pura. Barakan ka? Barakan ku ina, guys, na kami di kampai. Aduh, iya. Oke, guys. Apa ke? Mama saja, guys. Ah, dine kegiatan nina tu na. Kuala ko paparani, kampaikan satu re ka. Ini gara-gara guys sini lambat deh. Kemalaman, guys. Kami tu di. Ini kami tu di kampai ini nanti pemirsa na agak lambat kan mai ibadah karena Pura mo juga, guys, tiro tu botol na manna mo. Oke, guys. Kuna la susi mi ane, ari na di ala ko di. Sin siap di tok. Oh, window. Ah, boy, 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 boy. Nyaman na mo. Ya. Angka mai apa anu? Tae' apa na taputongan? Dia mo te. Tadi sampai tu sana. Sepi mari ti. Mandi kita pangkua. Iya, Mas. Ah, tap, sembahyang, Mas. Oke lah. Wende na mabolo mi duduk ta aman sia. Biasa ji. Ta, mero ki peduli ki itu mi. Yang penting ta sia na jong piring. Torro jo Palestina to pira, jo Jerman to pira. Ya te, torro jo Israel. Ya, jo Inggris to pira. Iya. Iya, bendera to jo ada tante. Oh, lagi saya di Belanda. Oh, di Belanda. Weh, orang luar negeri juga Tante Reba. Bisa mo masolo-solo kami ke la menani po kami. Iya. Supaya. Oh. Iya. Ah. Dah bisa masih dibuka gitu parallu. Apa ke ya? Oh. Wah. Bahaya te kursi te, bisa kina potokkoro. Ya, panongkoro ni, guys. Dak ni kan nomor. Iya. Kan bisa te. Oh. Weh. Aman. Aman. Boleh apa dikande? Awal mau gitu duku. Mujinna mugi. Mura. Mura ya. Oh. Patar buno tu bale yung tu ko. Apa ke nasangan itu kila ko tono atau panna kami anak kabale. Anak kabale. Oh, ya sang anu te. Anak kabale tu. Luther. Marasa tigis. Oh. Anak kabale. Bersama temannya. Oh. Iya. Kalau petik iya, nah. Ah, bukan di situ, di dalam ini. Lobet mo te HP tigis. Cas ko, Bang, ka? Iya. Cas mi. Wah, bitai mai di bati cas nanti bumbu mati. Iya. Iya. Kupendong te, da na kamera bini tau. Sembahyang mo. Sembahyang mo. Halo. Sini kami makan ya. Salama-lama, mate pang kasabara, si sarak komi kena kau tu benda ba atu pira kau tu mana tamu tu. Iya le. Wah, kita salam-salam dulu. Iya, saba. Si tamu iya, te mantap. Jamet ya. Oke. Atu pira kau tu mati tamu kena. Oke, oke, oke. Oke, kurang lah. Oke. Salama ala ko kampung. Iya, salama ala ko kampung, iya. Salama langsung. Ya, ya. Iya. Halo guys, ya. Iya. Oh, iya. Tam salahnya tadi itu lah. Mana tas urina lah. Kusang tang ku kusang bitai mana larian. Ini Sulami ya. Iya. Pak, ada apa di sana, Matius? Oke. Mister Matius, kita makan dulu. Makan. Oh, leaving. No. Oke, oke, oke. Oke, please, please, please. But thank you so much. Oke, thank you, thank you, thank you. Oke, guru semangat. Iya. Oke. Oh, iya, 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 iya. Oke. Ah, bilang. Kasi turu mama dako. Turu ke dako. Iya. Sedikit. Oke, sedikit, sedikit. Bye, my friend. Thank you very much. Take care. Hope to see you again. Maybe here, maybe Los Angeles. Okay. Very nice. See you next time. Sampai jumpa. Mati kemana, semalam situ na tarima mele itu. Iya. Ini mana minta tante, ada anak ambil ambil bawa ya. Dia kata itu sebenarnya. Bura-bura, oh, tante. Bura-bura kan tena. Iya. Tak ada nak kena tu komen nanti. Apa lari tempat kalau kita tenang aja kita pasti. Oh. Kode keras. Iyo, kode keras nanti. Baru kau baik malam pun. Lanjut ti madondong nih. Pira ada penonton? Timbas masuk 10.000 kah? Weh. Tidak ada kalau malam ini. Tap-tap layar dulu ya, tap-tap layar dulu. Anu, mama pemirsa. Tap-tap layar dulu. Pemirsa, tap-tap layar dulu. Kasih tembus 10K. 10K 10 hari. Lili mo para lah. Para Inggris. Lagi mo. Lagi mo lah. Lobet mo eh.